Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım. Bugün studiyamıznıñ musafiri, Yelken çalğı taqımı. Keliñiz, sayğılı dostlar, men sizlerni tanış etireyim bu çalğıcılarnen. Menim yanımda akkordeonda Bekir Bekirov. Men bilem ki, yahşı, Bekir bey, siz Aqyardan keldiñiz. Trubada bizde Dilâver Edemov. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Sintezatorda bizde Timur Magometov. Trampetede bizde Nazim Valiyev ve davulda onıñ babası, kene de de Dilâver Valiyev. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Bilem ki, yahşı siz çoq meraqlı programmanı azırladıñız bugün. Neden ibaret programmamız? Ne çalacaqsız bugün? Eski qırımtatar yırları. Ebet, çünki bizim mevzumız aslında halq muzıkanen bağlı. Men yahşı bilem ki, bu çalğı taqımnıñ erkânında tek professional çalğıcılar degil de, aveskârlar da bar. Aveskârlar da bar, evet. Misal içün, Nazim aveskâr çalğıcı. Bekir bey, siz Begavatta oqudıñız, ğaliba. O zamanda men yahşı bilem ki, pek çoq çalğıcılar bar edi Begavatta. Şimdi kimlerni hatırlamaq mümkün? Kimler? Ziya ağa bar edi, bir trubacı, qart bir adam. Yahşı trubacı edi. Soñ rametli Rustem bar edi, Muyedinov Rustem. O qazalanıp öldi, işte, 87-nci senesi. Şerfedinizde çalıp yür edi o zamanda. Beraber oqudıq biz onen, uçilişşede, Begovatda beraber oqudıq, bir bir kursta. Nafiymen, trampetede çala edi Nafi. Onen beraber, Rustemnen beraber oqudıq. İbraim ağalar da oquy edi onda, trubacı İbraim ağa. İpekçiyevler, ağa-qadeler, olar da Begovatda beraber oqudıq. Biz endi yaş edik. Demek, Begovatda pek çoq halq çalğıcıları bar edi. E, bek çoq edi anda. Başqa yerge baqqanda Begovatda bek çoq edi. Ve qırımtatar muzıkası sıq-sıq yañğıray edi Begovatda, toylarda, cıyınlarda ve ilâhre. Bugünki programmada eñ birinci yırnı nasıl icra eteceksiz? Beyoğlunıñ sarayları bar. Eski qırımtatar yırlarından. Onı, ondan başlarıq. Ayda buyurıñız, sayğılı çalğıcılar. Sağ oluñ. Bekir usta, ne vaqıt başladıñız beraber, birlikte çalmağa? Bizim toplanğanımız bir, bir yıl vardır endi. Bir yıl oldı toplanğanımız işte. Çünki bir buçuq sene evel men sizni başqa bir çalğı taqımınen yazdım. E, bir tikanin ne oldı? Aslında o ola, neçündir bu toyda çalğan çalğıcılar arasında öyle ola, bir sostavdan, bir taqımdan. Eski saray taqımında çala edik biz. Başqa bir sostavğa keçeler. Ne sebepten aslında keçeler? Cemil bey, bu tabiattan uymağandırıq da. Tabiat, tabiat. Taqım olmaq içün bir-biriñe uymaq kereksiñ. Tabiatqa uymaq Mecbur oldıq yañı saray qurmağa. Endi bizim taqımımız Yelken dep adlana. Vot. Ne de olsa, eski sarayda Yelken de epimiz biz bir iş yapamız özümizniñ medeniyetçiligimizde. Ya aslında yüksek seviyede icra etmek içün halq muzıkanı ne kerek? Ebet, repetitsiyalar kerek yapmağa. Şimdi, misal içün, bir çalğıcı bir taqımdan başqa bir taqımğa bir sene, misal içün, bir çalğı taqımda çala, ekinci sene bam-başqa çalğı taqımda, soñ eki, üç seneden soñra kene de keçe. Elbet, o, menimce, pek yahşı degil. Lâkin mecbur olasıñ, öylemi? O, olıp keçken şeyler, olıp keçken şeyler. Mında, Qırımda da taqım toplamaq qıyınca kele. Halqımız uzaq bir-birine çalğıcılar, mına böyle tapıştırmaq, uymaq pek qıyın. Misal içün, David bey, siz Mamut Sultanda yaşaysız, añlağanıma köre. Sarabuz köyünde yaşay. Sarabuz köyünde, Mamut Sultanda yaşay bizde. Timur. Timur. Siz de Bogdanovka. Bogdanovka, Sarı Kâğıt. Sarı Kâğıt köyünde. Sarı Kâğıttan. Ve Bekir bey Aqyardan keldi. Qıyın ola, elbette, repetitsiyalarğa kelmeye. Entuziazm bar da endi balalarda. Ayda keçeyik ekinci yırğa, bizde Osman Paşa. Aslında bu türkü, menimce, Türkiyeden keldi milletimizge, lâkin bizde de Qırımda pek çoq populâr oldı. Elbette, halq muzıkamız pek zengin ve şimdi biz keçerik instrumental eserlerge. Bizde çeşit-çeşit dolular, sofra avaları bar ve yahşı bilem ki, siz bugün azırladıñız Qarlı boran. O, halqımız arasında pek populâr bir eser. Buyurıñız. Sağ oluñ. Dilâver bey, sizge bir sualim bar. Siz yuqarıda ayttıñız ki, Begavatta oqudıñız, yani Begavat muzıka oquv yurtunı bitirdiñiz. Yoq, anda bitirmedim, anda eki yıl oqudım. A, soñra? Soñ armiyağa kettim. Armiyadan soñ Kokandqa keçirdim oquşnı. Anda muzıkalnıy uçilişçe açılğan edi, yani. Anda oquğan ocalar da anda oquttılar, v obşem, ne olsa da. Men ne içün öyle sualni sizge berdim? Aslında halq muzıkanı mülkünmi, misal içün, muzıka mektebinde, muzıka oquv yurtunda, konservatoriyada ögrenmek? Ebet, ebet, koneçno, oqutmaq kerek balalarnı. Ebet de oqutmaq kerek. Şimdi başqa o keçken mına biz yaşlıqta çalıp yürgen vaqıtlerden bugün muzıkantlar yüksek derecede. Baya yahşı netler. Esi netler yaşlarımız oqusa, kelecegimiz yahşı olar edi deyim. Ya lâkin öyle dersler yoq da, misal içün, konservatoriyada. Açma kerek de, açılsa yahşı kerek. Açma kerek, oquş yurtlarını açma kerek. Ya daa yengil, daa qolay nasıl ögrenmek mümkün halq muzıkanı? Halq muzıkanı? Qulaq ile mi, notalar ile mi? Mektep, mektep, oquv yurtları açılsa eger deyim, nu, gramotnıy bolıp çıqar edi de oquğan. Yani oqumış olacaqlar, çalğıcılar. Oqumış olacaqlar, koneçno. Mına menim oğluma, oğlum oquğanı yoq, nu. Aveskâr. Aveskâr. Özüm ögrettim kiçkeneliginden, işte, yavaştan oqutıp, netip, özüm ögrettim çalmağa. İşte, ana şimdi endi balalarnen toplaşıp, netip, yavaştan çalıp yüreler, işte. Daver bey, siz nasıl baqasız bu meselege? Nasıl baqamız? Tırışmaq kerek, çalğıcılar da tırışmaq kerek, halqımız da tırışmaq kerek bizim medeniyetimizni arttırmağa. Yani biz yıllar devamında aytamız, muzıka muzıka mektebi kerek, milliy muzıka mektebi kerek halqımızğa. Neçündir bu mesele ale daa çezilmey? Kimnen bağlı? Kimge muracaat etmek kerek? Muracaat etmek, mına bile bir bilgili çalğıcılara, temel bilgen çalğıcılara, mına sizdayın adamlar, folklorı kütken adamlar. Sağ oluñ. Lâkin çalğıcılar bizde çoq, lâkin olarnıñ imkânları yoq. İmkânları yoq. Misal içün, bir binanı qurma. Yoq. Endi o meseleni bir padişalarımızdan soramaq kerek. Kelecekte ep bir olacaq şey o, vse ravno boladı. Lâkin vaqıt ketedi. Vaqıt, vaqıt ketkeni, koneçno, o da bar. Mına bu bizim halqımız nasıl tırışıp cenkten soñ, mına u cenkten evel alıp bu folklornı biz mına bu temelimizin. Cenkten soñ keçirdi bu tarafqa, çalğıcılar toplaşıp, fuqare yaşay edi halqımız, qıyın yaşay edi. Birisi ögmek ketire eken toyğa, birisi tuz ketire eken, birisi turşu ketire eken, ana öyle toylar yapa ediler. Şu ağır künlerde cemaatımız, halqımız saya ediler mına bu medeniyetçiligimizniñ, sanatımıznıñ. Tatarlığımıznı unutmamaq içün, çünki bile ediler, yaşlara kerek olacaq dep, qartlar dalap etip, şunı küte ediler. O, Orta Asiyada olğan şeyler. Orta Asiyada Lâkin olğan biz şeyler. köçtik. Qırımğa endi köçtik. Ana Vatanımızda, Allağa şükür, yaşaymız. Endi men o yandan başladım, azçıq añlatayım dep. Buyurıñız. Halqımız taraftan da bizim çalğıcılara azçıq, nasıl aytayım, ihtibar kerek. Şimdi mına bu DJlik çıqtı, dogovorlar meseleleri çıqtı. Men desem, bu bizim sanatımıza zarar ketire. Mümkün öyle aytma, zarar ketire. Nasıl aytıp, bu dogovor meselesi, qaç kümüşke çalasız degen laf. Ya misal içün, qırımtatar çalğıcıları bedava çalırmı? Menimce, yoq. Bedava Çünki o kimse zenaat, çalmaz, ebet. doğru. Çünki, misal içün, bazarğa barasıñ, anda da qırımtatar qasap, misal içün, etni sata. Ebet, sen de qırımtatarsıñ, lâkin o. Ya men aytmayım da, ona berse dostum, maña bu 20 kümüşlikin etin beş kümüşke berse dep aytmayım da, doğru da. Azçıq bizim sanatımıznı sevip saymaq kerek. Bizim çalğıcılara pek qıyın, öyle bellesem, qıyın. Mına biz, birisi şoför çalışa, birisi teplitsa yapa. Biz er vaqıt kütken, çalğan adam, ocalıq yapqan adam yengilce kele oña. A biz andan çıqıp, mından çıqıp, kelip toplaşıp tırışamız bir şeyler yapmağa. Ne içün? Halqımız içün. Olsun dep. Ana onıñ farqına barmaq kerek halqımız. Men çoq mına Azerbaycan balalarınen laf etem. Olarda prosto dogovor meselesi pek neme. 7000, 8000 bereler toka çalğıcılara kelmek içün. O yanda tüşken paraları bütün çalğıcıların. Bizde olar menden laf etkende napalarda, Siziñ toylar ne içün öyle dep tecipleneler. Yani noutbuk pek çoq çalışa toylarımızda, yabancı türküler yañğıray. Kazanovalar, öyle toyda kazanova olurmı? Ya o çalğıcılarnen bağlımı? Bağlı degilmi? O da, o da, Çalğıcılara bağlı o da degil. zamanına köre, o da kerek. Ebet, bizde umumiy oyun bar, misal içün, общий tanец. Diceylik de kerek, noutbuk da kerek, lâkin Ekseri alda, ebet, qırımtatar muzıkası yañğıracaq. Yevropezirovatsa nado nam degendayım, nasıl aytayım tatarca, vot, o da kerek, no folklor, on, kak ego razvivat? Nasıl inkişaf etmek folklornı? Nasıl inkişaf etmek? Elbet, kene de mektepler kerek açmağa. Primer nado brat, vot, estradanı yapacaq olsaq, dopustim, mına Türkiye, Tuda u yana sozulmaq kerek, u yana baqmaq kerek, nasıl musulman türk halqları özüniñ estradasını quralar, qurdılar öz vaqıtte. Bizde öyle şey yoq, çünki biz sürgünlikte edi analarımız, babalarımız. Lâkin 20 yıl endi yaşaymız ana Vatanımızda. O da qısqa müddet degil. Doğru, doğru, Cemil ağa. O 20 yılda da bir kereden o Daa belkim qırq-elli yılda olğan şey o. Estrada bir kereden qurulmay, tem bolее mına böyle bir napravleniyede, bir stilde olmaq içün. Ana, biz, bizim mına yaşlarımız estrada yırlaylar, araba qapını çıqıp yırlaylar. Şaşıp qalam, prosto o türküleri bozmaq olmaz. İstoriya da bizim temelin, ana. Yani daa doğru olur eski usulde icra etmek bu türkülerni, öylemi? Bu yazılğan türkülerni bozmaq olmaz. Yañı soylarnı novaya yazmaq kerek, soçinât novaya nado. I tянуться ne k rossiyskoy etoy samой estrade tam, ştob napravleniye bylo türkskoye u nas. Sağ oluñ. Nevbetteki yır bizde Zeynebim. İçinde yanğın bar, tışarı sera. Zeynebim, Zeynebim, nazlı Zeynebim, Güzeller içinde deñli Zeynebim. Zeynebim, Zeynebim, nazlı Zeynebim, Güzeller içinde deñli Zeynebim. Şu dağın ardında Zeynep'in koyu Şu dağın ardında Zeynep'in koyu Deredir kuyusu Salkındır suyu Deredir kuyusu Salkındır suyu Zeynep'im Zeynep'im Nazlı Zeynep'im Güzeller içinde deñli Zeynep'im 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 Nazlı Zeynep'im Güzeller içinde deñli Zeynep'im. Bekir bey, Aqyarda çoqmı qırımtatar yaşaylar? Qırımtatar bayağı bar, amma nu muzıkantlar, qırımtatar muzıkantları az. Yaş, bir-eki yaş balalar bar. Bir qaç kün evel biz mında studiyada yazdıq bir çalğı taqımı. Anda da çalğıcılar aytalar, Aqyarda restoranlarda çalalar. Ve qırımtatar müşterileri de keleler ve sımarış eteler qırımtatar yırlarını. Kerçekten de öyle? Ebet. Biz yazda çalğan edik, e, Dilâver? Aqyarda bir neniñ? E, öyle bir toplaşuv olğan da, yaşlar toplana. Qızlar, oğlanlar toplanalar, bir-birinen tanış olalar. Demek, eski adetlerimiz yaşay, devam ete. Devam ete, e. Çalğı, bizni çağırğan ediler çalğı çalmaya. Kemal ağanıñ ağasınıñ adını unuttım. Amet ağa, Amet ağa. Amet ağa toplağan edi yaşlarnı, birinci kere toplağan edi. Endi qısmet olsa, ileride belkim daa böyle toplaşuvlar olur. Aslında Aqmescitte sıq-sıq toplaşalar gençlerimiz, yaşlarımız. Aynı öyle şey Aqyarda barmı? Belkim vardır, kim, nu, biz tarafta, severniy tarafta, men severniy tarafta yaşayım, severniy Yani bir diaspora kibi yaşaysız. Vardır o endi, vardır. Üsein ağanıñ balaları var, Sevil, Server, muzıkantlar. Ya ekseri alda toylarnı nas şeerlerde, nas köylerde çalasız? Aqmescitte çoq çaldıq, Qarasuvbazarda, mına. Er kes dayın Qırım boyunca yüremiz. Qırım boyunca yüresiñ işte anda mında. Aslında farqı barmı? Toylarnıñ farqı. Kultura boyunca bar, ebet. Kultura boyunca Aqyarda, Simferopolde, Aqmescitte kultura boyunca halq. Nu, mına bile Kirovskiy rayon taraflara bardıq, çaldıq, palatka qoymaqtalar halqlar da. Evet, çadırlar qoyalar. Palatka qoyıp toy yapalar, 300, 400 adam ola, mına ola. Şu mında şeer taraflarında, Bağçasaray, Aqmescit taraflarında öyle mot oldı, binalarda, kafelerde toy yapmaq. Em de pek qolaylı dep sayamız onı. Em Yapqan, yapqan adama, barğan adama. Saat qaçqace çalasız? Misal içün, saba bir köz aydın çalasızmı? Öyle adetler pek siyrek, pek siyrek. Köylerde çalsaq, ebet, ola. Köylerde çalsaq, ola. Restoranlarda çalsañ, onda vaqıtleri bar da olarnıñ. Vaqıt bereler saña, saat on ekige, birgece. Saat on ekide toy bite. Qonaq baynen nasıl söyleşsek, nasıl laf etsek, ana öyle şey. Kelecek yır bizde rametli. Meşur bestekârımıznıñ yırı İlyas ağa Bahşışnı Kel Rustemim. Bir körgende de bu yırnıñ ekinci ad. Aslında, bu yır yazıldı spektakl içün. Cenkten evel mında, yani Aqmescitte sanalaştırıldı bir spektakl Nasreddin oca ve bu yırnıñ esas adı Leylânıñ yırı. Bir körgende civanım seni, Qanatlarım qırıldı. Bir körgende ah civan seni, Qanatlarım qırıldı. Kirpiklerim yüregime hancer olıp uruldı. Kirpiklerim yüregime hancer olıp uruldı. Ah kel Rustemim, kel civanım, al beni şu qaranlıq zindanlarda çal beni qucağına yatqız da beni, sar beni. Aman Rustem, yandım seniñ sevgiñden. Qucağına yatqız da beni, sar beni. Aman da Rustem, yandım seniñ sevgiñden. Ay doğmaz da, kün qonmaz da, buralarda qaçayım. Ay doğmaz da, kün qonmaz da, buralarda qaçayım. Noğayda çöle içersin de, Qavunda qarpız saçayım. Noğayda çöle içersin de, Ağ açayım. Gel Rustemim, gel civanım, al beni şu. Aman da Rusiye, yandım seni sevgiden. Qucağına yattın da beni, sar beni. Aman Rusiye, yandım seni sevgiden. Bu türküniñ sözleri yazdı meşur qırımtatar şairi Eşref Şemi-zade. Men yahşı bilem ki, siz daa bir eser azırladıñız, Aqraba qaytarma. Lâkin çoq yazıq ki, vaqtımız soñuna yetti. Men sizge, elbette, ileride muvafaqiyetler tileyim, qaviy sağlıq ve işanam ki, qırımtatar muzıkamız sıq-sıq toylarda, cıyınlarda yañğıracaq ve siz de sebepçi olursız. İnşallah. İnşallah, körüşirmiz toylarda ve kene de studiyamızğa kelirsiz. Sayğılı dostlar, men ise siznen sağlıqlaşam ve ileride, inşallah, kene de körüşecekmiz. Qırımtatar muzıkası kene de efirimizde yañğıracaq. Sağlıqnen. qalıñız.